Jadi santabi godang ma di punguan na pinarsangapan. Suang songon i ma di hita na tua-tua. Molo tung pe au naeng mamulai pangkataion manang manungkun marga Siregar dohot rombongan na ro. Atik annon angka adong na hurang lobi, tongtong hita marsitiro-tiroan. Jadi mangkatai ma hita, amang boru. Na parjolo sahali, mauliate godang ma tadok tu Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna. Hipas do antong hamu na ro mandapothon hami dison, tarlumobi nang hami didapot hamu. Suang songon i nang hula-hulamuna, hipas do didapot hamuna. Jala boi hita tutu padompak bohi, i ma di bagas sigomgom nasa pangisina on, di bagasan las ni roha. Suang songon i ma tutu di naung simpul hita marsipanganon na pinatupamuna i. Tung bosur do hami mamanganhon indahan las na pinatupamuna i. Suang songon i sagat do hami marlompan juhut na pinasahatmuna i. Suang songon i sahat do angka tudu-tudu na marbuhu dipasahat hamuna tu saluhutna di angka horong ni tuturmuna. Jala sombu uasnami minum aek sitio-tio na pinatupamuna i. Hata ni natua-tua i ma dohononnami, asa saudara ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipaneang holi-holi ma i jala sipanindak panaili. Hata ni natua-tua ma dohononnami, asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Sibegeon ni natorop, sipeopon di roha. Tung tangkas ma hamu marboa-boa, sidok boti ma amang boru. Gabe ma tutu jala horas. Jumolo tongtong mandok mauliate hita tu Amanta Pardenggan Basa i. Di ari na uli, di ari na denggan on, boi do hita tutu adop bohi di bagasan las ni roha. Di na ro hami tu tonga ni bagas ni hula-hula nami. Jumpa hami do hamu di bagasan hahipason, songon i nang las ni roha, rap dohot natua-tua ni huta. Hami pe antong na raja nami, las i ma boa-boana, na laho sipeopon di bagasan roha, na laho singoton tu angka pangkataion. Boti ma di hamu raja ni. Gabe ma angkup ni na horas, panggabean parhorasan ma tutu na taparhalas di ari na uli, di ari na denggan on. Asi ma tutu roha ni Tuhan marhite tangiang nami. Sai martamba-tamba ma tutu di hamu angka haroan na uli tu joloan ni ari on. Dipasu-pasu Tuhanta ma angka na niula ni tanganmuna di huta nang di balian. Sinur ma angka pahanpahananmuna, gabe na niulamuna. Asa boi tutu songon singkat ni naung taparsaulion di ari na uli on, na boi patupaonmuna di na laho pasangaphon hula-hulamuna. Suang songon i di angka dongan sahuta ni hula-hulamuna, di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Antong hata ni natua-tua i ma dohonon nami, asa bagot na marhalto niagatan di robean. Horas hami antong na mamanganhon na pinatupamuna. Martamba-tamba ma di hamuna singkat ni naung mangalean. Suang songon i ma tutu di naung tangkas tutu hamu marboa-boa di na taparhalas di ari na uli, di ari na denggan on. I ma di naung manjalo pandidion mangalap goar, i ma pahompunta sian bagas joro ni Tuhanta, marhite naposona, laos mangihut tusi, laos dison ma dipaabingkon hamuna tu tulangna, i ma si Butet di apala tingki on. Hami pe tutu tung las situtu rohanami. Tongtong ma tutu boanonnami di tangiangnami. Anggiat ma tutu i gabe goar sipaihut-ihuton, goar sipajoujouon, goar na denggan ma tutu i di si Butet. Suang songon i na gabe anak sipaihut-ihuton tu joloan ni ari on. Imbur-imbur magodang ma tutu imana. Suang songon i nang di tangiangnami, sai anggiat ma tutu martinodohon anak on, martinodohon boru tu ari angka na mangihut, na olo mangihuthon angka poda ni natuatuana, tarlumobi na mangihuthon ajar ni Tuhanta. Suang songon i ma di hamu natuatuana, nang di angka laenami, asi ma tutu roha ni Tuhan, dipasupasu Tuhan ma tutu di hamuna angka hahipason, dilehon Tuhanta di hamu angka ganjang ni umur. Asa boi tutu hamu di na laho marburu-buru si Butet naung pinalumehon ni Tuhanta tu hamu. Suang songon i ma di naung pinasahatmuna nangkaningan, i ma tu tulangna na laho paabingkon. Asi ma tutu roha ni Tuhanta. Sai angka mangkorhon na uli ma tutu, mangkorhon parhorasan ma i tu joloan ni ari on. Antong ndang pola ganjang be dohonon nami. Hata ni silup-silupan ni natuatua i ma dohonon nami. Asa sinuan bulu godang dompak mata ni ari. Simbur ma antong sibutek magodang. Tu ari angka na mangihut sai didongani Tuhanta ma siganup ari. Asa tubu ma tambinsu jonokhon ni singkoru. Gabe ma tutu imana anak na bisuk marhite tangiang nami. Sai martinodohon anak ma imana dohot martinodohon boru. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tutu dipaabingkon hamu suang songon i. Di naung manjalo goar na uli imana, goar pandidion sian bagas joro ni Tuhanta. Sahat ma liat hita gabe, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata paniseon sian hami, didok roha, atik dia adong tamboran ni angka dongan natuatua ni huta. Di hata na uli, andorang so tapasahat tu hasuhuton Siagian. I ma sada ma hatanta. Jadi songon i ma sian hami, nunga tung tangkas be marboaboa i ma ianakhonta na ro di naung manjalo pandidion na badia huhut laos paabingkon tu tulangna. Marhite i asa partingkian on pinandar ma tu hamuna hasuhuton marga Siagian. Songon i ma sian hami natuatua ni huta. Partingkian on pasahat ma tu hamu. Gabe ma jala horas.